60th birthday tayo. Unta tagan ka ni Lord ug taas na kinabuhi. Ug more birthday to come. I love you. Happy 17th birthday Kuya Ryan. Ug unta pod tagaan ka ni Lord ug taas na kinabuhi padayon sa imong pagkamaayo ug padayon pod sa pag-eskwela. Sa 4,000 sa Luloy at Mandaw. Dito tayo ngayon sa area na madalo at talagang our sponsors and partners. Thank you so much for Birthday Kuya Ryan. Kinabuhi. Luloy at Mandaw. Happy Tatay. Happy Kuya Ryan. Dahil sa Happy birthday Tatay Boy. Kuya Ryan. Happy birthday Tatay Boy. Happy birthday Kuya. Birthday to tayo boy. Unta tagaan pa ka sa Ginoo ug maayong panglawas ug taas nga kinabuhi ug happy birthday Kuya Ryan. Unta padayon ka sa eskwela. Sa kamakuya. Tagaan pa ka sa Ginoo ug taas nga kinabuhi. Birthday Tatay Boy, unta nga ginawagan pa imong kuan mga tuigan nga mabuti imong kinabuhi og saon man nga na tuno man ang birthday sa imo asang birthday og unang makasabay-sabay gid ko mga kato. Hi pa, happy birthday. Hinaot nga mag-enjoy ka sa imong adlaw nga natawhan. Salamat kaayo sa tanan, amo nga pang hinaot pa nga daghan pa nga mga tuig maabot sa imong kinabuhi. Uban kang mama, uban sa imong mga anak ug apo. Salamat kayo sa inyong kaayo duha ni mama. Nasukad pa sa una. Naagyapon mo hantod karon. Salamat sa pagpalangga sa imong mga apo, apil sa imong mga anak. Og happy birthday pod sa imuha Dong Ryan. Unta nga matuman nimo ang imong mga pangandoy. Og maura. Happy 60th birthday Noy Boy. Akong wish ni mo Noy Boy, tagan pa ka og taas kay nga kinabuhi ni Lord. Kay para dagan pa kag matabangan. Ipareha na mo sa diya pa may San Miguel nga di ko kalimot sa imong mga pagtabang namo kay lagi. Paman mi laing mo sampit ikaw raman diya. Unsay wala diya mi magdagan og labi na gyud og nay mga problema. Di aming duha ninyo ng sabit magpatambag. Muna akong wish ni Lord, tagaan pagigagtas kayong kinabuhi ug padayon sa imong pagkabuutan. Oh, happy birthday. Dila na ko tason kay napagaw kay ko, lisod kayo. Walang ginigi mo kay balag pagaw. Salamat kayo. Happy birthday. Enjoy your birthday. Hi Tay. Happy 60th birthday. Kung hangya si Moha, sa imuhang adlaw nga tawhan karon. Magmalipayon ka. O ginaot ko nga tagaan pa taon ka og taas nga kinabuhi sa Ginoo. Og malipayon ka karon sa imuhang adlaw nga tawhan tay. Usbon ko happy 60th birthday. Amping always. Tatay Boy at Will, happy 60th birthday. Happy birthday Dudong Ryan. I hope more birthday to come. Good health always. Amping sa bisan asa. Ubsbon ko, happy birthday sa inyong duha ni Tatay Boy o Dudong Ryan. Enjoy! Hi pa, happy 60th birthday. Akong wish, satagan ka og daghan pang katuigan nga i-celebrate ni mo imong birthday o hatagag ang mga ayong panglawas sa Ginoo o kalig-on sa kasing-kasing sa hunahuna. And pasalamat ko kay kaniadto katong nangiskwela pa mi na may ikaduhang papa, ikaduhang pamilya. Salamat sa inyong duha ni Mama Sabit. O unta magpabilin mong ligon o wala ako laing masulti kundi enjoy ang imong birthday. Happy birthday Dong Boy, napaka kapigan sa imong kinabuhi o tagaan kang may panglawas kanunay. Once again, happy birthday. Happy 60th birthday tay.
bata, daghan pa ang katuigan nga ihatag sa imo nga. Bisan pa man sa katong pagpuyon amo dira tay, salamat kay ikaw gyud nagauban ka namo. Bisan pa man karon tay nga ipakita gyapon ako sa inyo nga yun sa palangga gyapon kita mo, bisan pa man sa dili kay ko kalaag dira, usahay na lang, pero padayon gyapon ko pag sakripisyo ninyo tay, bisan pa man sa akong pa-eskwela, pakita na ko nga mag-graduate ko para kay kaninyo o sa akong pamilya. Dong, happy birthday po dong. Bisan ayaw sa pag uyab-uyab, hindi tabang sa imong papa, then ipadayon lang imong pagkabuutan. O God bless. Happy 16th birthday Tatay Boy ug happy birthday Ryan. Tay, salamat kayo sa imong pagkamayo kay atong sa una. Pagpuyot mi diya sa inyo ha, since grade 7 ko hangtod mga pila ka tuig ug karon tay among gipa puyo sa una magitoy ni mga murag nahimon nimong gipa eskwela kay graduate tay na. Yes. Maraming thank you gid kayo tay, ang tatagaan pa ka sa Ginoo, daghan pa nga kusog ug daghan nga birthday nga moabot sa imong kinabuhi ug hatagan kag basko nga panglawas sa imong kinabuhi ug salamat kay sa tanan. Happy birthday. I can Ryan sad, happy birthday dong. Unta magbinutan ka di sa maguyab-uyab kay panguyab-uyab distraction sa kinabuhi. Ora. Mag-greet sa aday ko happy birthday karon ni Tatay Boy at Will. Ika-60 niya. Membro naman ni senior ay. Happy birthday tay. Unta dagan pangatuigan. Ihatag sa Ginoo sa imo ha. Padayon lang sa pagamaayong tao. Good health. More blessings nga mabot. Pasensya na kayo sa akong kwan kay ngit-ngit mangud karon res gawas nasod. Bitaw happy birthday Tatay Boy at Will. Oy, birthday man isang idol oh. Dong Ryan at Will. Happy 17th birthday. Wish na ko dong sa imong birthday. Padayon lang dong sa imong pagkabuotan nga bata o pagka manggit tinabangon sa imong ginikanan o ampo lang permi dong sa Ginoo dong. Ubanan kaniya sa tanan nimo nga mga pangandoy nga makabot nimo. O good health dong o tagaan pa mo sa Ginoo o daghan pang mga katuigan, daghan pang birthday. O padayon lang dong sa tanan-tanan. Enjoy sa inyong adlaw nga natawhan kamaduhan ni Tatay Boy. Enjoy lang ninyo kay inyong adlaw karon. Happy birthday sa inyong duha. Daghang salamat. Happy 60th birthday Papa Boy. Wish na ko is more blessing and good health. Happy birthday. Hey boy, lakaw nga rin si mo kay magtagitagay ta. May happy ta pista. To our small butterball Papa Boy, happy birthday. Wishing you a good health always and more blessings to come in your family. Happy birthday. Salamat kayo nga ining adlaw nga nidangat ka o ika-60. Salamat kayo sa Ginoo. Imsog imong panglawas ang gihatag sa Ginoo. Salamat sa dugang kusog, hawa, agid ang Ginoo ng proteksyon kanimo. O salamat kayo sa imong pagka-amahan. May mo pasunod sa inyong mga anak. Usahay lang kami, dili mo sunod. Pero salamat niyang tanan. Hinaot, unta nga nining adlaw magmalipayon ka. O kanara, salamat. Happy 16th birthday Papa. O happy 17th birthday Ryan.
para sa imo pa unta tagaan pagag taas nga kinabuhi dagan pang katuigan mabot sa imo ha unta kay senior naman ka imo nang hinaya ng imong mga bisyo kay Kunin ko. kay goals na ug salamat sa imo mga sakripisyo sa imong mga apo o tatagan kag maing panglawas kapiskay sa imong panglawas. Salamat sa tanan nga imong gihatag sa mga nga kayo mga anak. O kang Ryan, dong padayon sa imong pag-eskwela. Naot nga magpadayon ka sa imong pagtuon. Ayaw kalimot sa imong mga ilagaw. O sa imong mga uyuan, ayaan. Kay palanggan ka namo. Salamat kayo sa tanan unta malipay mo karon sa adlaw niyong natawhan. So maor na happy birthday ninyong duha Papa Brian.